Rang rok khari tongo. Sugar wng tongo hino pass. O puisa nani, puisa twi lang nani. Sunani korok jotono wngkha thangwi khe. Ba, ba, puisa khai khano tongo. Rang. Rang roi hinna sini na. Rang, rang. Rang no te. Je hor wngkha. Tam sungna sungya na kha. Khe hor bwsakha, kunu cha maliya, ang oro nogo hap tongo. Hingkhe yang phaikhe no nuhuri rwkha, yango dogan glang glang. Nogo no hor nukha, waisa khamjak brum brum nukha suka. Hingkhe twi rok chubai di hinwi nokni borok rok no ang kok khe sabai khe ta ma soro no, hingkhe borok phai naikha twi rok naikha. Tei hor chwngo a chakmung rok jotono rubber rok khambai khe brum khe brum khambai. Abo khe kunu wngkha, bwkhani kunu kok kwrwi kha. Ar pore wngkha rok khai borok wngkha bono hwnbai kha. Haibai khe chini nok khamwi khe kha lai no wngkha fire service rok no phone khai kha je wngkha phone number manai phone khai kha bai hwnwi ang sa kha. Ar pore khe tei hor kao. Hwnkhe manwi rok khe mai bai liya kha. Puila hor nohoro je hor bwchama khe biyang ni hoite dugan ni hoite hor bwcha naki nok tongma? Current no hoite thango abo. Current ni hoite. Oro hoite bwchao bwrwi khe khampa sai maya amo. Hwnkhe nini bwswk mane nukhung koita nok khamkha nini oro dugan bai? Oro wngkha subar tinta khamkha, tei khat duita, fan tinta khamkha, tei fridge khamkha. Godrej kai? Godrej kaisa. Hwnkhe nini Godrej bisingo kunu rangchak richak rang puisa tongmani ato tong. Nok kari da narwgwi mankha naki ba, khamwi thangbai kha? Tam tam tongmani nok bisingo aphuru manwi khwnwi kagoj potro tam tam rok tongmani. Tam tam khambai kha nokni. Ani document tongo, abo bini document tongo, joto no khamkha, Aadhaar card document tongo, account rok joto khambai kha, abo narwk maliya, tei wakhum rok, STM rok, koi luku, joto narwk maliya da, rang rok narwk maliya da, ri rok bo to je, ani ri joto khambai kha, jodi ani ri no kom se kom 20-25 hajar ni ri tongo, ani set rok khambai kha ri rok. Tei je swnam mani joto tongo. Wngkha bo wngkha je wngkha set rok wngkha joto khambai kha ta. Wngkha narwk maliya. Hwnkhe bwswk rokni khoti rok wngkha nokni khoti plus nokni cash rang khammani hwnkhe tei total no rangchak soho bwswk rokni nokni khoti wngkha na? Ha? Rubber sheet rok bo khambai kha bwla. Rubber sheet bo tongmani? Rubber sheet bo tongo. Omohai scrap rok bo tongo, nok bisingo no dajak, aborok kunu tikhlai narwk maya na. Hwnkhe norok dugan khe tamoni dugan tongma nokmo? Dugan bo se baniya dugan, o baje dugan ta ba, hok dugan. Hwnkhe norok mo hor nukmani pore norok fire service no call khaikha, aboni pore fire service phaimani bwswk lekha? Mo paiti paiti ti khai bwle hor wngkha. Khamwi paiti paiti ti khai khamwi pai tongma kha. Hwnkhe mo nok khamo kebo mane nok nokni borok kebo dukhu rok ma mankha khamkha amtwi rok tok. Hwnkhe nong sinimung kisa rwkha khorok ni. Ani bumung khai Dipankar. Nongo para tam khlai? Phalguna Bari. Ponchayat khe? Ponchayat khe Jolaitwisa.